So, mir spielen heit mol Slenderman im Pälzerwald aus aktuellem Anlass. Es gibt jo jetzt bald Keschte un neie Wei. Un jo, deswege gucke mer mol, ob mer do im Wald paar Keschte finden. Oder ob uns de Slenderman vorher verwischt. Mer weiß es net genau. Mer hoffen's net, weil mer wern jo paar gute Keschte lese gehe. Was ich vorhin entdeckt hab, mer kann, wenn mer uf E drickt, kann mer do dra zoome, um die Keschte besser zu sehne. Un mit Q kann mer wieder wegzoome. Das is gar net so verkehrt. So. Dann laufe mer mol los un gucke mol, wo sich die erschte Keschte verstecken. Aber uf'm Weg gibt's jo kenni. Aus folgendem Grund, weil die Badenser, wo immer niwwerkummen zu uns in de Pälzerwald, die lesen jo die Keschte uf un die sind sich zu fein, um e bissel e Stickel in de Wald neizugehe. Un jo, was soll ich dazu sage? Deswege liegen se wahrscheinlich nimmi uf'm Weg. Deswege gehn mer jetzt mol e Stickel do in de Wald nei. Un gucken mol, ob e paar Keschte vielleicht zwischedrin liegen. Also do liegen mol kenni. Gut, alla hopp. Müssen nur, wie gesagt, ufpasse, dass uns de Schlender-Heini net verwischt. Gut. Ah, do vorne is e Heisel. Vielleicht gibt's do drin Schalle, ich weiß es net genau. Mer gehn mol nei, mer gehn mol gucke, mer gehn mol gucke. Alla hopp. So, do ums Eck rum gibt's nur en Stuhl. Alla hopp, nur en Stuhl. Gut, e bissel Angscht hab ich jo, also schon. Ich hab das jo schon mol gespielt. Ich bin kein Anfänger, ich hab auch schon die acht Seite gefunne aus em Bichel. Do hin is mol nix. Ich weiß jetzt aber nimmi genau, wo se sind, die Seite, aber mer suchen, oh, do is einer, oh, do war einer, do war er vielleicht schon, mer weiß es net genau. Ja, mer suchen aber halt net die Seite, mer wern jo Keschte lese. Un vielleicht gibt's do irgendwo neie Wei, do hin nix, do is er ausverkäft. Dann gehn mer mol weiter gucke. So, der läuft e bissel langsam, do. Mer muss e bissel schneller gehe. So, do hin gibt's also kee Keschte. Oh, oh, mol do her, do stehn se, die Fässer im neie Wei, ja. Do wern mer gleich mol do. Ich hab jetzt, weiß gar net, ob ich im Inventar mei Schoppeglas hab. Wie geht mer do ins Inventar? I dricke, ne, funktioniert net. Schoppeglas funktioniert net. So, jetzt hämmer do die Fässer voller neie Wei. Un ich hab 's Schoppeglas net dabei. Ha! Scheiße. Naja, vielleicht finne mer ens. Ich hoff nur, dass de, ach, do, guck mol do. Die erscht Seit. Ich sammel mol die nochmol ei. Mit, ah, uf die Maus gedrickt. Oh, do rappelt's schon, do rappelt's. Ich glaub jo als, dass der Schlenderman en Badenser is. Weil wer is dann schunsch im Wald? Pälzer un Badenser, um Keschte zu lese, schunsch jo niemand. Jo, alla hopp. Na, gehn mer mol weiter. E Seit hämmer schon, aber mer hän, de Badenser hämmer schon agelockt. De Badenser gfallt's nämlich überhaupt net, wenn mer do die Keschte wegläst. Mol gucke, ob se do uff'm Bodde liegen, die Keschte. Do nix, ne, Moment. Ach, wie zoomt mer wieder ei jetzt? Alleweil. Ich hoff jo, der is jetzt net hinner mir. Aber gut, vor de Badenser hab ich kee Angscht. Also, sei Lewe net. So, jetzt gehn mer mol weiter. War ich do schon? Bin ich do herkumme? Hätt mich schon wieder verloffe, sehnsch? Ich hätt mei iPhone net dabei. Mei iPhone hätt ich net dabei mit dem GPS. Bleed. Aber jo, was willsch mache? So, mer gehn mol jetzt weiter. In de Wall. In de Pälzerwall. Oh, do hinne is en Zaun. Den hän se jo ursprünglich ufgestellt, damit die Badenser do net neikummen. Aber die, irgendwo hän se en Weg gefunne, die Pälzer. Die Pälzer wissen, wo mer neikummt, die Badenser erzählt, wo mer neikummt. Un schwupps sind se do un klauen unser Keschte. Ich glaub, das Wort Keschte is heit des Öfteren mol gefalle. Un Woi, un Woi. Is e bissel langweilig grad. Oh, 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 aber alleweil! Alleweil kriselt's her. Ich weiß net, wo er sich versteckt. Hinnerm Bääm. Hinnerm Bääm irgendwo. Mol gucken mol. Na, do is er net, de Badenser. Gut, alla hopp. Ja. Schlimm genug do, dass se als riwwerkummen zu uns in de Wall. So. Un dann, ich wollt sage, un dann ach uns noch verschrecke wenn, ne? Do steht einer, do steht er, ja, scheiße. Weg. Weg. Ach, jetzt sin mer wieder bei de Weifässer, ja. Un immer noch kee Schoppeglas gefunne. Scheißdreck. Naja. So, jetzt hab ich mich wieder beruhigt. Wo is er? Ah, er is fort. Er is fort. Oh, alleweil kriselt's wieder. Ich glaub, er is irgendwo in de Näh. Wo is er? Wo is er? De Bu, de Bu, de Bu. Ja, er is, er is. Es is alles halb so wild. Alles halb so wild. So. Is grad e bissel langweilig. Ich weeß net, ich laaf, glaab ich, im Kreis irgendwie. Mer weeß es net genau. Ah, ich renne mol. Ich renne mol. So. Jetzt bin ich wieder do. Ich laaf mol gradaus. Ich laaf gradaus. Ja, Sabrina hockt newedra, die hat e bissel Angscht. Die hat e bissel Angscht. Ich heer ja kaum was, weil ich Kopfhörer uff hab. Aber ich heer's nur Bumbe, Bumbe, Bumbe hinnedra. Jo, so, als gradaus. Ich hab bis jetzt nur e Seit gefunne. Wie lang spiel ich schon? 5 Minute ugrad, 5 Minute ugrad, jo. So. Ach, do hinne. Scheißhaus. Scheißhaus is des. Ich glaab, do hängt irgendwo e Seit. Do muss irgendwo e Seit hänge. Es kennt aber ach sei, dass sich do de Badenser rumtreibt. Do hängt ääni. So, zack. 2 von 8. Un weiter geht's. So, mol gucke, Moment. Do hat bestimmt ääner s Karlsruher Nummernschild. Do, mer sieht's nämlich. Die parke nämlich do immer mitte im Wald, die, ja, gut, alla hopp. Naja, Nummernschild sieht mer net. Hän se wahrscheinlich abgemacht, weil die hän Angscht. Weil nämlich, die hän Angscht, dass Auto verkratzt werd. Is normal. Zu Recht, zu Recht. So. Weiter geht's. Ach, do hängt, do is de Bääm. De Bääm. So, Achtung, Obacht. Ach, do hängt noch e Seit. Ja, ich bin gut, ja. Ich bin gut. Ich pack's, ich pack's. So. Un weit un breit kän Badenser zu sehn, ne? Des is gut. Wenn's laaft, dann laaft's. So, dann gehn mer mol vorwärts. Is ja schon e bissel bleed, des Spiel. Do hinne steht er. Ah, kumm her, kumm her. Oh, ich glaab, den sollt mer net so lang agucke, do werd er bees. Des hot er net so gern, de Badenser. Hot er net so gern. Steht er? Jetzt is er wieder fort. Hat er sich jetzt endlich verpisst? Mer weeß es net genau. So. Do is wieder de Zaun. Ich muss mol gucke. Vielleicht find ich's Loch, wo die durchkummen. Dann kennt ich's zumache. Damit se nimmi reikummen. So. Is ja schon e bissel aagspannt, die Stimmung do. So, immer noch net. Es kriselt schon wieder, es kriselt schon wieder. Wo huckt dann, wo huckt dann, wo huckt dann? Die nemme mer net. Vorne net. Wah! Leck mich am Arsch, ja, do war er. Ah! Mei Herz, mei Herz, mei Herz, ja. Leck mich am Arsch. Ha, jetzt muss ich mich erscht mol wieder beruhige. Un jetzt en Schalle. Aber was is des für en Turm? Do war ich noch gar net. Was is des für en Turm? Do hat bestimmt ach irgendwo so Seit hänge. Oder net? Ich hoff nur, dass um die Eck kän Badenser steht. Net, dass ich mich wieder verschreck. Nee, do gibt's aber kän... Ach Gott, ihr Leit! Her, verschreckt mich doch net so! Du dumm Beidel, her! Leck mich am Arsch, her, leck mich am Arsch. Des darfsch net so laut sage. Vielleicht gucken Kinner zu. Mer weeß net genau. Gut, ich sag mol eens, ich hab 18. Gut, ich weeß net, wie viel des Spiel is. Aber jetzt verschreckt er mich, her. Am Anfang war's ja noch net so arg, do hab ich noch gelabert, bleed, oh, Wei un Schalle un Käschte un jo. Aber mittlerweile. Ha, so. Wo huckt er? Ich hab ja schon wieder... Es kriselt schon wieder. Net, dass er mich gleich verwischt. Der will nur an mei Käschte, wobei ich hab noch kääni gefunne. Mol weiter gucke. Aber mer findt ach kääni. Ich glaab, der hat se all ufgelese. Der hat se all schon zammegelese. Do hinne steht er wieder. Aber, jo, der is noch weit, weit weg. Do brauch ich kee Angscht zu hawwe. So, alla hopp. Un weiter geht's. Awwer 's Loch im Zaun hab ich immer noch net gefunne. Un e Seit finn ich aa net. Wo steht er? Wo steht er? Wo steht er? Hey, wo is er, der Bub? Wo is er, der Bub? Hä? Ja. So. Ich kumm jetzt grad nimmi weiter an der Stell. Ich hab mich wieder verloffe. Ich hab mich wieder verloffe. So en Blödsinn, do is wieder der Ding. Ja, do hinne steht er. Do kann ma nix, do kann ma nix, Hilfe. Net, dass ich nix mehr seh. So. Ich renne mol. Ich renne mol e bissel weiter. Sunscht kumm ich do nie vom Fleck. Bleed is, dass ma halt nix sieht, wenn die Taschelamp uff de Bodde leicht. So. Nee. Hier do rum wie en Bleede. Wo is er jetzt? Is er denn net? Ach, ich glaab, ich hab kee Luscht mehr. Das is mer alles viel zu bleed. Dass ma do aa kee Kart hat, oder was? Das regt mich e bissel uff. Naja. So. Hopp, was is denn los? Komm her, du Wichser, hopp, auf, hopp. Is e Problem, hä? Is e Problem, du Arschloch. Du Zipfelklatscher. Jetzt hat er mich, awwer ich hab jetzt aa kee Luscht mehr gehabt. Ja, dann war's das fürs Erschte.